Rumahku adalah surgaku. Tempat aku di mana bercumbu dan merayu. Saling bertegur sapa dan rindu. Siji. Loro. Kumur-kumur. Telu. Bangun tidur kumur. Kumur, kumur. Papat. Digeser bapak kumur-kumur. Weh. Weh. Mandi, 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 mandi. Gue lu sombong meneng lu. Tentang gembel subur. Gua tahu kenapa lu bisa gemuk, gua tahu. Kenapa juga? Lu main di depan restoran itu mulu kan. Tong-tong sampah 3 kan yang di depan restoran lu yang tekel kan. Gua tahu. Ketahuan lu kalau mau tulang doyan lu. Hah? Ketahuan. Ketahuan napas lu bau tulang. Gimana sampahan di kita gimana? Nggak enak ya, udah didaur ulang kurang sip ya. Iya, kita nggak kebagian jatah. Hah? Harga turun semua. Susah. Harga turun semua? Heeh. Emang yang naik semua apaan? Cabe. Setahu lu. Gua ibu gua aja di rumah pakai kain sarung naik semua begitu. Orang banjir. Tip, yuk. Indah, gua bilangin. Lu tahu nggak di dalam ada siapa? Tahu, Bang. Hah? Lu panggil gua lagi kurang sehat nih. Mama? Iya. Apaan sih nih papa nih? Orang gua nggak diajak ke disco juga kemarin. Ke disco lu nabokin kaleng kerupuk mendingan. Sono lu bagian yang romantis sono. Lu bakal gak ada pantas-pantasnya bengkak. Sono. Nah, kalau udah pada merah bilang ya. Gua takut badan lu meleduk. Ma. Apa? Papa kurang sehat nih, linu-linu. Terus ngapain dong? Mual, mules, perih, kembung. Emang iklan? Pijit dong. Ah, capek ah. Bagian pijit aja capek. Malam yang pijit-pijit siapa yo? Kita dipijitin sampai mata kita yang hitam hilang, tinggal putih semua. Kenapa? Jangan kasih tahu dong. Jangan kasih tahu orang-orang. Jangan kasih tahu orang-orang. Iya, ntar kan malu. Ya elah. Mama, kamu bahagia, Ma? Bahagia, Papa. Walaupun kita hidup di perumahan yang kumuh ini, makan sepiring berdua, tidur setikar bersama, kamu bahagia? Sebenarnya sih enggak, cuman bahagia aja deh. Maksain amat, nih. Mama, kamu harus meyakinkan dirimu, Mama, bahwa kebahagiaan tidak mengandung tempat, suasana. Walaupun kita di atas penggorengan, tapi kita bahagia, Mama. Peluk Papa, kalaupun kamu malu dari belakang, Mama. Jangan sekarang dong, ntar aja. Ah, Ma, sekarang mulu. Kamu mau ke Ancol? Iya, dari dulu janjinya ke Ancol. Kamu mau ke Ancol? Ah, mau ikut. Ngapain, Bang? Hah? Naik ayunan itu ya? Nyari kardus. Ya. Mama, ke Taman Mini juga rame kalau hari Minggu. Ikut. Naik kereta yang gantung itu atas. Cari besi bekas. Sama lu sih nyari apa? Makan steak dong. Ah, makan steak. Emang muat steak golop lu makan gini? Itu yang kalau kayak orang bule itu. Kayak orang bule? Iya. Mama, kita harus mengukur dengan kemampuan kita, Mama. Kita orang begini, kita harus apa adanya. Biar orang menghina kita, tapi kita jangan menghina Sarip, Mama. Emang muka celaan? Hah? Awal lagi. Keren muka lu kayak aspak. Gua ngeliat bokap lu aja, kalau gua ngeliat bokap lu awas lu. Gua ini main bokap lu. Ini bengkak cengeng ini. Biarin. Ma. Apa? Kamu ingin nggak bernostalgia mengenang masa perkawinan kita dulu? Jangan mau. Ingin dong, masa enggak sih? Kamu ingin di puncak? Mau banget. Jauh, jalan kakinya capek. Kamu ingin di hotel? Mau. Hotel berbintang? Iya, bintang 7. ujung. Asik. Kamu mau? Mau. Besok sore kamu telepon satpamnya ya. Terus ngapain? Ya kita cari emperan kosong. Ya. Kan di restoran juga. Eh, kamu sudah mulai ngidam ya? Iya nih, perut mulas. Ah, aku jadi ayam. Terus kamu masih seneng makan yang asem-asem? Iya, makan. Woi, Mas. Ngapain? Duduk aja nih. Selamat siang, Pak. Siang. Weh, rokok gua, weh. Rokok. Nggak sekali, ih, kalian jepit sekalian nih, jepit nih. Saya ini mau pada makan nggak? Aduh, terima kasih, Mah. Jatah nasi. Oh, iya, dari mana? Saya wah dapatnya rebutan di sana. Kok rebutan nggak bilang-bilang? Iya, dimakan aja dulu. Oh, itu susah dapatnya rebutan saya. Asik, asik. Iya. Asik, asik. Rebutannya sama siapa? Wah, ada anjing lagi makan, saya rebut aja. Anjing. Saya ini Lu kira gua turunan kucing kali ya? Saya mau minta izin lah. Mau ngapain? Kalau saya tinggal di sini boleh. Nggak bisa, nggak muat. Hah? Nggak muat. Nggak, soalnya Dulu tinggal di mana? Saya tadinya tidurnya di bawah jembatan. Loh, di bawah jembatan aja, ngapa pindah ke sini? Tapi serem, jembatan pada ambruk sekarang. Saya nggak mau lah, daripada saya jadi korban nggak ada yang tanggung jawab. Terus saya pindah di tidur di gerbong stasiun Senen. Terus malam tidur, pagi-pagi bangun sampai Jogja. Rupanya keretanya melaku. Saya ora sadar, sampai Jogja. Dah. Terus mau ke sini mau ngapain? Mau numpang di mana? Ya kalau ada tempat saja sewa-sewa dah. Sini sebulan 75. Orang kos-kosan yang sebelah aja cepet ya. Iya, sebulan 75. Sebelah 100, tapi airnya nimba. Dikali sebulan 75.000. 75.000. Oh lah, orang mahasiswa aja murah. Saya kan bukan mahasiswa. Itu kan kita juga biar Udah saya tawar boleh dah. Sebulan. Sebulan ya itu 60 dah, 60. 2.500. Iya, boleh, boleh. Boleh. Tuh, siapa tuh? Kurang ajar banget nih ya. Dilarang saling menjahili ya. Jadi begini aja, situ punya duit berapa sekarang? Itu temennya. Iya, dia biasa mangkal di lampu merah. Mau kemana, Pak? Biasa obyekan dinas. Oh. Awas, awas, ada pecahan beling tuh. Ada beling, Pak, ada beling. Awas. Oh, Ada. iya. Udah. Udah. Ya, untung ada yang lihat. Kalau ada orang malu saya jadi sangkanya bohong-bohongan. Pemasukan nggak ada dong. Kasihan amat. Kri, gue nitip ya, kalau arisan gue keluar lo yang pegang duitnya ya. Emang lu arisan udah berapa bulan naro? Yang gua taruh baru 2 hari, tapi yang belum 3 bulan ya. Mendingan lu kocok sendiri punya lo sana. Pakai kaleng susu. Udah ya, gua berangkat dah. Iya, iya. Kenalin nih. Itu bini lo lagi ngidam beliin itu tuh, nangka Apaan? busuk. Ntar keluarnya kayak lu. Amit-amit. Ini. Kenalin, Tok. Kotor. Ya lah, malah kotor. Kenalin. Anda sama-sama begini aja kok milih kotor enggaknya sih lah. Gua jadi sama dia waktu SMA, Cik. Waktu sama-sama nenggak pil koplo. Sekarang dia udah nggak bego, gua sih yang tolol. Ya ini gimana nih, saya kalau tinggal di sini lah daripada saya keluyuran kan, aduh. Kosong, kosong. Ya? Kosong. Sama yang itu tadi. Iya. Oh lah, borokan gitu. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Wah, kalau saya malam-malam dibangunin suruh garukin boroknya. Nah, di sini aja. Wah, jangan. Enak aja. Ini. Kita gimana dong? Rumahku adalah surgaku. Iya. Tempat aku di mana bercumbu dan merayu. Saling bertegur sapa dan rindu. Ya, saya tinggal di sini lah. Saya kan kalau malam kehujanan. Lu sih ngomong-ngomong panjang nggak didengerin. Ah, gue tonjok dari belakang lu. Jadi lu mau kemana sebenarnya? Saya kan nggak punya tempat tinggal. Nggak punya? Ya kata saya suruh di sini saya mah dah sebulan 2.500 sama kardus bekas boleh. Ya rugi gua kardus bekas dari gua. Iya. Weh. Weh. Mulut lebar amat tak jauh. Lu main enak-enak aja di sini. Ini istrinya. Iya. Papa sini dong, jangan deket-deket dia. Ntar udah gembel tambah Oh sama-sama gembel aja cemburu. Mas, permisi mas, mau tanya mas. Iya, ya. Ini tulisannya kok kecil sekali mas ini mas. Ya. Saya ini dari Jawa. Ya. Saya baru datang ke Jakarta. Ya. Saya mau nanya, saya sudah sampai sini. Loh, ini Australia mas. Loh kok saya sampai sini toh mas? Gimana toh mas? Kejauhan saya jalannya ya mas. Gua pikir yang jelek doang tolol. Dibilang tolol ya Mbak, saya Mbak. loh dari Jawa loh mas. Mbak dari Jawa baru sampai Jakarta baru. Iya. Terus supaya tahu jalan bawa ini globe. Iya, yang itu kebesaran. Karena bawa peta kebesaran. Iya.